whaatalofa atu lau por kalame o le navi ia li suafa manmalo Yesu Kiriso le ao le kalesia i lau whaafonga anga li nita e au. Le ngata i Samoa nei, a oso o se tafa o le nei lalolangi. O se apoponga fole nei o lau por kalame o le navi ia li nita e au, o pese ma vi inga tātou te sula ina ai le anga le leio lo tātou atua. Ai le ngata i lea, o pese tātou te whaato ese ai le atua. Ono wale ato atoa fo ila tātou au unanga i fe au ma wala au wina ua whao ngā ina ilo tau soifua malo mātou wola. E ao no tātou whaatangisia le nganga pa ia o le atua e fio mai, na te papatiso ina o tātou lotoma o tātou o nganga. Ni e sao mauli o tātou wha moe moenga, ai maise o le tātou por kalame le nita e au. O le pese se lau ma le lua, o le afonga ina e le ka le sia i lano, lo ngā lua e le sunga le whaafea ngainga ia Feterika, ma le whalitua ia Navy Fotu, mai le pūlenga moa ma tānga ruenga whaasali le anga. Fai mai le manatu au tua vai aso le nei malona wha moe moe. O le fai taunga le nofo a inga tupu mua mua. Ioi, wata lia lau tele lava e lau su e su e me lau ke usiano le tusi le nei e peisea i wato e tusia le tala faso pito. O isa ra e, ma ua avea lana wha ata ua i ngoa po o suafa o au ngā tamā mga ruenga le leisa o lātou whaia. Po le a lava lo tātou wha atau waa, ai a tātou whaia me le lei umai vi ia li suafa o le atua. O nā vea lau tātou ingoa, mai ingoa ua tau le leia i luma o le atua. E le lei mea uma ua ia Yesu, pese se lau varu se fulu, o le afonga ina e le ka le sia mai a sanga. Le taita inga le sunga le whaafea inga ia wha atau alofa, ma le whare tua ia miri mā tai.
tāua o tātou suafa, o tātou ingoa. Wa o isi o tātou mea sina tāua e tātou te whaamimelo iai. Ai sirisiri na tāua o tātou ingoa, pe a whai ele leia tātou wa mio. Ai baisa le whatinonga o tātou wala awina. E la ngona lo tātou fia pe a whai o i tātou au na Yesu. Wa ua i longa lava tātou ngā luenga e whai. O le pese e tolu se lau 5 suma le 5. O le afonga ina i le kalesia sai pipi. Pulenga moa o lo ngā rua e le sunga le whaafenga inga i au lale, ma le whare tua i au sufono sa kai.
o suafa, o nisi o tātou tofi mai le tua. A wai tā ua ona iai o tātou ingoa. A wā vea ai tātou matangata mau tofi le mālo le tua. Pe a whai a vea o tātou i o tangata, ma whātua tua i le tua. O le pese se lau whāsu ma le ono, le alangi ina le ka le sia i ua i whanga, mai le pū le ngā moa. Ma tanga luenga whaasale le anga, le taita inga le sunga le whaafenga inga i alofa, ma le whale tua i a Noreen Ali. O mai au tau le au mea mamae, ia tātou pe pese ma whaafetai, leo nā alofa malana pule lelei. Ia tau whaivivi ia i o i tātou ni. O mai au tau o e wa whatou tua na ile leanga, na tau leanga ina ai o tau ingoa. Ai o mai wa vea i tātou ma au mea mamae a lea tua, na wa tātou salamu. O le pese rua se lau whaasfuru mal whaa,
Le afongaina e le kalesia mai saasai. Taitainga le sunga le whaafeangainga ia lafo ma le wharitua ia luisa amitua nai. Mai le pūlenga amoa. Tele mano no I lava ingoa ese masuafa e fa ingoa I tātou le au keusiano I le lalolang. Wa vea mātawa ai o le whaonga ina o le tangata. O le whailonga fōi o le au wai o le tangata I tono le sosaiete o tangata o se ainga, a o se nuu mali e kalisia. O suafa fōi, o wala wina nā mo oi maa, ma I tātou uma. Le a whai e vea lo suafa ma lo ingoa, ma wha manato o mea le leisa whai e to tono o lo a inga, o le nuu mali ngaruenga le atua.
E lo suafa Iesu e ua malie ia tea. Ia longo atu I lunga o lau nei whaamanu. O le pese e ono se fulu ma le tonu. Le alangi ina e le kalesia mai loto whanga sa fakta. I le sunga le whaafeangainga ia feata ma le whaletua ia alisa. E taua lunga atu aila tātou por kalame le nei aso. Awane I ngalo. E tā ua lo suafa ma o tātou ingoa I fina ngalo alofa o le atua. Manuia le nei asa whaafitai lau.